Mo salie zot tou dan le précieux nom de Jésus-Christ en ce 1er janvier 2016. Enn tre, tre bonn ane dan le nom de Jésus-Christ a tou seki pe get sa video la. Mo swete ki boner, prosperite dan le nom de Jésus-Christ, li akonpagn zot partou kot zot ale, ki lagras de Die li kontign deverse, labenediksion de Die li kontign deverse dan zot lavi, e touzour gard le sourir. E kouma mo resant video de swe de fin dane, e yer osi le 31 dan le reveyon a legliz, mo pe dir avek lepep ki le Sintespri le ki nou konfie nou an Die, parski dan sa letan, dan sa moman kot nou finn arive la, dan sa dernie tan kot nou finn arive la, inn ariv enn letan kot lepep de Die, tout un chacun d'entre nous, nou bizin met nou konfians dan Bondie, kouma dan Ezai 40, le verse 31, li dir nou, ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. E la, se matin, pandan ki mo pe priye an se 1er janvie, premie zour de lane 2016, Bondie pe repous mwa lor enn verse ki mo ti lir ladernie fwa dan Daniel, e le liv di profet Daniel, le chapitre 2, le verse 11. Kot la, ti ena lerwa ki ti pe demann linterpretasion d'enn rev a so bann zom, kouma nou dir, nou pou get li dan enn kontex kreol, a so bann zom, a so bann devin, a so bann mazisien, et cetera. E la, larepons ki sa bann dimoun la, sa bann devin la, bann saz finn reponn o rwa, se inpe lamantalite de letr imin e osi lamantalite ki larelizion finn ansegn letr imin. Bann saz, zot reponn avek lerwa, zot dir, ce que le roi demande est difficile. Il n'y a personne qui puisse le dire au roi, excepté les dieux dont la demeure n'est pas parmi les hommes. Là-dessus, le roi se mit en colère et s'irrita violemment. Il ordonna qu'on fasse périr tous les sages de Babylone. Sa verse la, li montre mwa enn kiksoz. Letr imin, li pe rod solision, li pe rod enn lasours, li pe rod enn rekour, enn soutien, enn labri dan so lavi. E boukou dimoun, zot panse ki Bondie, li pa la. Mo dakor ki Bondie, li asiz lor so tronn, kouma enn Rwa de rwa, kouma le Segner de segner, kouma Lalfa, Lomega, le premie, le dernie, selwi ki na ni komansman, ni fin. Parski Die, se Leternel. Nou pa kapav met enn komansman avek Die, nou pa kapav dir ki Die ti existe. Non, Die ti toultan existe, li pena ni komansman, ni fin. Me mwa, seki interpel mwa ladan, se ki bann saz isi, zot dir, pourtan zot apele bann saz, bann gran personn, bann gran, mo pa kone ki zot ete, me zot bann gran touleka. Zot dir, ce que le roi demande est difficile, il n'y a personne qui puisse le dire au roi, excepté les dieux. Isi, lerwa, li ti pe rod enn solision dan so lavi. Konbien dantre nou, nou rod enn solision dan nou lavi? Konbien dantre nou, o kouran de lane dernier, o kouran de set ane, nou pou bizin enn solision dan nou lavi? E la, nou lev nou lame ver lesiel, nou dir, "Ayo Bondie." Oubien nou dir, "A Bondie, si to ti la." Me mwa, mo ti a voudre ankouraz tout un chacun d'entre nous, ki Bondie, li pa zis konsider li kouma Bondie e li asiz lor so tronn e li res la, li dir, "Gete ki to pou fer." Tou sela finn koumanse dan le zardin, kot Adan e Ev finn pes kont Die. E la, sitan le pese finn agrave lor later, Die ti dir enn zafer. Bondie ti dir, "Mo Lespri, setadir mo prezans," mo pou explik mwa kifer Lespri de Die, se laprezans de Die. Die, laparol de Die dir nou kouma Die est esprit. Die e Lespri de Die, se lamem soz. Die est esprit. Laprezans de Die, Bondie dir, pa pou res eternelman dan lom. Me kan Zezi Kris finn mor sir le bwa de lakrwa, li finn raste tou bann zom lor later, e li dir, "Celui qui croira et qui sera baptisé dans le nom de Jésus-Christ, li pou et sove, li pou et rasete. Die, kan lom, kan let imin ti pes kont li, Die ti retir, ti anlev so lespri. E la, lom, li finn vinn eran e vakabon. Se sa ki ti ariv Kain. Errant et vagabond tu seras. Tu seras maudit. To travay pou modi. San Lespri Bondie, les mo dir ou, nou enn dimoun ki modi, nou enn dimoun ki eran e vakabon. Nou pa kone kot nou pou ale, nou pa kone ki desizion nou pran, nou pa kone ki direksion nou pou ale. Se pou sa ki Lespri de Die, li et kalifie kom Lespri de verite. Se li, Lespri de Die, ki kondir nou dan tout laverite, ki ed nou sak segonn de nou lavi a fer bann swa. Kan mo lir dan Lezak dezapot, enn verse ki mo ti pe lir se matin, dan Lezak dezapot, le chapitre 2, le verset 38. Kot la, lapot Pier, li pe koze, li dir, "Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ." E la, mo finn al pran mo diksioner, mo al get inpe se kwa le batem, se kwa le et batize. La, li dir mwa, li donn mwa plizier verse, me mo dir le Sintespri, ed mwa afin mo kapav konpran batize selon seki Pier isi, li pe dir dan sa kontex la. E la, mo finn al, le Sintespri finn diriz mwa, li dir mwa, batize, se donner en leur donnant un nom. Batize dan delo, wi. Me la, li dir, li presiz au nom de Jésus-Christ. Kifer li dir batize au nom de Jésus-Christ? Kifer li pa dir isi batize dan lo? Dieu a tant aimé le monde. Bondie finn tan kontan lemond antie, dan Zan 3:16, li dir, ki li ena avoy Zezi Kris. Li pa ena avoy okenn lot nom. Kifer Bondie finn avoy Zezi Kris? Parski kan Bondie ti desid pou exterminn later, pou exterminn tout laras imenn akoz di pese, Zezi Kris finn prezant li devan so Papa, li finn dir, "Mo pou al lor later, mo pou raset let imin. Selwi ki pou aksepte mwa dan so lavi, selwi ki pou aksepte mo prezans, selwi ki pou aksepte mwa kouma so sover personel dan so lavi, li et sove." Isi, atir nou latansion, li dir, "Sois baptisé au nom de Jésus-Christ." Kifer? Kan to aksepte laprezans de Zezi Kris dan to lavi, li pa koz okenn lot nom. Kan to aksepte laprezans de Zezi Kris dan to lavi, kan to aksepte ki Zezi Kris finn mor sur le bois de la croix pou twa, kan to aksepte ki Zezi Kris finn mor e se li le sel sover de to lavi, kan to krwar dan li e to aksepte donn to lavi a Zezi Kris, to aksepte ki se sel Zezi Kris ki finn sov twa, ki finn mor pou twa, ki finn swazir lasoufrans pou ki to gagn ladelivrans, ki finn swazir lamor pou ki to gagn lavi. Zezi Kris, li vini, li transform to lavi, li amenn solision dan to lavi, li vini, li amenn laprezans di Sintespri dan to lavi. E kan Bondie li get twa, li nepli trouv sa et imin ki sal, inpir, ranpli de malediksion la, me li trouv le san de Zezi Kris finn pirifie twa, li trouv laprezans di Sintespri finn restore an twa. Kifer mo dir sela? Se parski li dir, "Et vous recevrez le don du Saint-Esprit." Le moman ki to et batize, ki to aksepte, depouy twa de to mem e les Zezi Kris pran tou kontrol. Li dir dan le verse 38, "Pour le pardon de vos péchés." Si zot anvi et pardone, si nou tou nou anvi et pardone, libere de tout malediksion, de tou pese, de tout kondanasion, kouma li dir dan Romin. Si to anvi nepli ena okenn kondanasion lor to lavi, aksepte Zezi Kris afin ki to gagn le pardon de to pese, to anlev tou seki inpir, afin ki Zezi Kris kapav anvway so Lespri Sin, restor so Lespri an twa, e apartir de la, to pou et apele, li dir nou dan le verse 39, "Car la promesse est pour vous", afin ki to resevwar tout le promes ki sorti dan laparol de Die, tout le promes ki sorti dan les Saintes Écritures ki Labib, tou sa bann promes ki Bondie finn avoy pou to lavi la, to et apele anfan de Die. E tout le benediksion, li desann lor to lavi. Le premie pa a fer, se donn to lavi, to leker, to lam, to lekor, tou to let antie to donn a Zezi Kris. E Zezi Kris, li pou fer leres. An set ane 2016, mo ankouraz zot, si zot anvi laprezans de Die, li restore an zot, napa ekout sa bann lavwa ki dir Bondie li res lor so tronn, nou bizin galoupe al get Bondie, non. Bondie li dir dan so parol, li omniprezan, savedir li prezan partou. Se pou sa ki lapot Pol ankouraz dan Timote, li dir, "Je veux que les hommes prient en tout lieu." To dan bis, to kapav priye. To lor montagn, to kapav priye. To dan travay, to kapav priye. Se pou sela ki nou bizin elwagn lepese de nou. Parski si nou dan travay, si nou parmi nou bann kamarad, nou kapav priye, Bondie li ekout nou. Savedir Bondie li la. Se pou sa ki mo ankouraz sak personn a ne pa pese. Pa servi zot labous kouma enn instriman pou dir bann mo ki pa bizin. Pa servi zot panse pou medit bann kiksoz ki pa bizin. Pa servi zot lekor, zot lam, zot lespri, zot letan pou fer bann kiksoz ki pa bizin, parski Bondie li omniprezan, Bondie li partou. San lintervansion, san led de Die, pena okenn transformasion. Tou relizion ki existe, dan tou pasaz, dan tou later, laplanet ki ou pou vire, devire, pena okenn divinite, pena personn ki dir, "Mwa, mo pou amenn sanzman dan to lavi. Mwa, mo le chemin, la vérité et la vie." Pena personn ki dir sa. Boukou lansegnman nou gagne sa e la lor later, ki dir, "Mo donn twa leboner, mo donn twa lavi, mo donn twa gerizon, mo donn twa lakaz, mo donn twa benediksion," me personn pa permet twa transformasion dan to lavi. Pena okenn lot non ki kapav fer tranble lanfer. Kan mo lir dan Lezakt dezapot, pena okenn lot non ki Pier e Zan finn servi pou kapav lev sa bwate la. Kan Bartime finn tann parl de Zezi Kris, li finn galoupe, li finn leve, li finn kriye, "Jésus, aie pitié de moi." E se Zezi Kris ki finn kapav redonn lavi a sa aveg la. Ki parti de to lavi ki dan le teneb se matin? Ki parti de to lavi ki to santi twa aveg de nesans? Teneb de nesans. Depi dan to nesans, depi to viniem, problem, malediksion, tou sort kalite tourman, to pena okenn solision. Lev to lame se matin ver lakamera. E mo proklame dan le nom de Jésus Christ, mintnan mem, resevwar enn touse de Die se matin, enn transformasion dan le nom de Jésus Christ. Mo deklare ki sa lane 2016 la, to rankontre to Sover Zezi Kris. Ena enn determinasion kouma Zase dan Levanzil de Lik, pou to rankontre Zezi Kris. Dir Sintespri, tous mo lavi mintnan mem, parski mo bizin twa dan mo lavi. Mo finn et prive de to laglwar, Die Toupwisan, me mo donn mo lavi a Zezi Kris, afin ki to laglwar kapav, to prezans kapav restore dan mo lavi. E mo mars de viktwar an viktwar, de vinker an vinker, de progre an progre. Mo le rankontre le Sover de mo lam. Mintnan mem, revel tomem, Sintespri. Revel le nom de Jésus Christ comme le seul Sauveur, le seul chemin vers le ciel, vers la vie éternelle, à ceux et celles ki pe ouver zot leker, dans le nom de Jésus Christ. Praise God. Amen. Mo de lafin, seki mo ti anvi dir, se persevere dan zot lafwa, donn zot lavi Zezi Kris e les le Sintespri penetre dan zot lavi, transform zot lavi e fer zot fer bann lexperyans avek Die. Se pa enn relizion ki pe koz avek zot, me se laparol di Die vivan. Bondie, li pa pou res lor so tronn li. Bondie, li pou desann, li pou vizit to lavi la kot to ete. Napa krwar ki to, ayo, be Bondie laba, be mwa, mo enn inpir. Non. Wi, to kapav enn inpir. Parski tous ont péché, tous, nou tou prive de laglwar de Die. Me finn ena enn gras ki finn desann lor later, so nom se Zezi Kris. Li finn vini, li finn mor, li finn pran sa pinision ki nou, nou merite la. Li finn pran lasoufrans e li finn donn twa ladelivrans. Resevwar to delivrans mintnan mem dan le nom de Zezi Kris. Resevwar lavi. Parski Bondie finn pran lamor. Li finn pran tou nou malediksion sur le bwa de lakrwa. Afin ki zordi nou ena lavi. Resevwar lavi, resevwar to delivrans, resevwar to gerizon dan le nom de Zezi Kris. E mo swet zot enn tre bonn ane. E nou retrouv zot pou plis de video. Kontign priye pou mwa e tou se e sel ki pe travay, tou bann serviter e servant de Die ki pe travay dan sa lil Moris la, pou kapav pres laparol, labonn nouvel de Zezi Kris. Dan le nom de Zezi Kris, mo salie zot. Pas enn tre bonn ane, pas enn tre bon 1er zanvie. God bless you.